Sin zundra hende riba Facebook, zundra nan bon. Wel, ora ku mester tin hende bo mester korihí nan. Wak, den e mundu aki, si bo no ta korihí hendenan ku ta kometé eror òf ku ta hasi kosnan ku no ta bon, nan no ta dresa. Dikon bo sta tardando asina hopi? Dikon? Ha, kita kiko. Mi nomber ta Adoncito, Adoncito Cruz. Mi ta meneer di geschiedenis na Filomena College Mavo y awe mi knowledge di geschiedenis a yega na vigor como cu hunto cu Omar Harms, mi brother for life hopi aña caba, Nos a disidí di traha un documentario historico, dus geschiedeniswise, caminda cu nos a pone den atencion e cuater prome prome ministernan di Aruba desde aña diesnuebe ochenta i seis. Mi nomber ta Omar Harms, productor di e documentario The Prime Minister. El a bay bon, e reaccionnan ta bon, tabata un placer pa haciele y mi ta kere awe nochi e reaccionan cu mi a haya di tur hende te awo. E manera ku despues nan tres a bin riba stage i a ekspresá nan mes, Evelyn mes a yama e otronan riba stage saka portret, mi ta konta esei, mi ta haya kippenvel, pero esei ta tur lokual nos no ta kier a logra. Si ami bira prom. Si bo kibo lo kambia? E ta un pregunta hopi dificil. Kiko lo mi kambia si mi bira prome ministro? Wow, kiko ta prome kos ku mi lo kambia? Kiko ta prome kos ku lo hasi? Bon pregunta no. Prome kosnan ku lo haya atenshon ta kosnan ku ta bai pa nos komunidat, e parti soshal. Ta p'esei mi no ta bira prome minister. Pakiko ta importante e proyekto aki wòrdu realisá? Nos wak sigur durante di kampaña i mas, nos ta wak ku tin hopi desunion, pleito etsetera. Anto nos a bisa ku nos tin gana un di e dulnan di esaki tambe tabata ta pa nos por a uni nan. Un di nan kuater, lamentablemente Henny no ta ku nos mas, pero bosonan por a wak ku ta tin un representante awe, ku tabata Anouk Eymond tambe ku a papia namens e famia. Anto esaki ta un meta ku nos a tin i nos a logr'el, pasobra bo mes a wak kon bunita nan a bai ku otro riba e senario. Mi dos yunan ku tin diesinku ku diesseis aña no ta sa ken ta Nello di Ber ni Henny Eymond. Mi bira wana, pasobra nos ta kustumá, nos sa ken nan ta, bo sa, etcetera. Dus einan tabata un di e konan ku mi di, si mi yunan no sa, probably e otro teenagersnan tampoko no sa. I e ora mi kier a hasi algo ku ta leuk pa nan wak. Mi welo Pancho ta manda puntra si su shete shen florin ta bai yega. Sigur ku si, sigur ku si. Konta riba dje. Atende Pancho. Ya, ya dos shen sinkuenta bin kaba sin ku nos a tende gobièrnu. Kiko ta señor Oduber su konseho pa futuro prome ministernan? Pone semper interes general na prome luga. Si bo pone interes general na prome luga i si bo pone semper interes general na prome luga, tur kos ta bai bon. Bon, mi ta kere ora bo ke dirigí un pais bo mester haci un vision unda bo ke hiba e luga i bo ta sea den un coalicion of ta un gobierno di un partido e ta hopi dedicacion i purba tanto cu ta posibel. Ser un berdadero sirbidor di e pueblo. Hopi importante ta pa hasi locual nos por crea den e comunidad aki un pensamento cu irespecto e color politico nos como sociedad tin hopi basenan comun pa sirbi un pais y busca e base comun aki anto rei ta kere nos haci un pais mas grandi. Aki ta un screening special pero ta bai tin oportunidad pa pueblo di Aruba wak e documentario aki y na unda con esaki ta bai. Sigur. Bosonan tin boso agenda? Bo tene? Coge pen. Bo coge? Ok, bon. Bintitres di mart aña binti bintisinko, seis seis or di atardi akinan mes den Kas di Kultura. Ki dia ta ki dia? Binti kuantu? Bintitres di ki luna? Mart 2025, kuantu or kuantu or? Seis or di atardi. Unda? Kas di Kultura. Yega, yega, yega. Ah, e ta dies florin si, sorry. Awe ta ta gratis. Abo se VIP nan.